En un estudio realizado en la University College of London, se llega a la conclusión de que el cerebro utiliza dos tipos de codificación para la percepción del sonido. Esto depende de la cadencia y la magnitud de inhibición con la que las neuronas responden a un estímulo acústico utilizando una tasa de codificación o una codificación temporal. Este estudio es importante porque para el futuro puede servir para desarrollar prótesis neuronales que puedan imitar mejor los patrones de codificación que utiliza normalmente el cerebro. Recuerda que para ver las referencias puedes visitar nuestra página web y no olvides suscribirte al canal para saber cuando estamos subiendo un nuevo video. Adiós.